Hlarem dawh kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin ah thawngṭha kan chimtu ding hi Reverend Emmanuel Cinzah a si. Denmark ram ah ummi Chin Bethel Church i an pastor a si. Denmark ram cun Europe zongah kan hruaitu dirhmun in Pathian nih a hman cuahmahmi a si. Tutan ah CBC USA MC Retreat ah Hawaii ah a rak ra ve i cun cun hika hmun ah hong tang i Khrihfabu he zong hawikomhnak kan nei i nihin zong tampi karlak ah caan a kan pek khawh caah kan i lawm tuk ti kha van chim ta kan duh i kan van theihfian deuh ding ah hika i kan deacon upa Pu Tum Sang Cinzah i a chuahpi a u a si ti zong kha kan in theihter hna ka duh i kan i lawm. Cu vial hrawng cu si ko sehlaw amah nih herh ti ning in caan a kan hman piak lai i hmangtu Thiang Thlarau le a salpa kutbengh buin sawm hna usih. Kaa lawm taktak. Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Cathiang chungah mi bantuk hna hi Bawipa zaangfahnak le zumhtlak a sinak ṭahnak hla dal thum caang 20 le caang thum ah khan kan hmu i nini bantuk vawleicung caan relnak in November ni ruk kum thong hnih le kum 22 hna hi mi tampi nih a phak kho lomi zong um thi lonak ton ruangah zawtfah dam lonak ruangah hi ni le caan hi duh ṭhan hmanh usih law kan hmuh khawh ti lomi caan a si. Bawipa nih a kan pekmi ni le caan si hallelujah. Nihin ni hi Bawipa thawh ṭhan ni zong si Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hmasa bik ah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ka lawmhnak vun chim ka duhmi cu tutan ah Tunai ah senior pastor nih a chim bantukin tutan ah CBC USA Minister Retreat sawmnak in kannih Denmark in pastor pathum kan ra kho ve. Hmunkhat te ah zarh caan kan hman hna. Tikah lei ah u le nau sinah le Khrihfabu hna sinah kan rak lan kho ve. Cuti kan rak lan tikah cun sunglawi tukmi hika hin Khrihfabu nu le pa kan Chinmi Khrihfabu ahcun aa bochanmi hna holh dang ko hlan ahcun mega church tluk i ruahmi hi tluk Khrihfabu sunglawi le lian ah hin itu bantukin thawngṭha chimnak caan hna ka hmuh vemi hi ka lawm tuk. Tikah a senior caan a si i Tor nih amah caan sunglawi kha aa khawih i nan hmaika ah hi bantukin thawngṭha chimnak caan ka ngeih khawhnak zong hi si. Ka lawm tuk. Nan church senior cungah le pastor te vialte, hruaitu vialte, Khrihfabu nan dihlak cungah ka lawm ti kha a hmasa bik ah ka vun chim ṭhan duhmi si. Le tutan ah hlei in hika hmun ah kan rak rat tikah sunglawi khunmi cu an pastor te vialte Reverend Sada Ngun Doi Fam chim an sunglawi an kan serpiak i cacawn ning an ah khan hika hin office an ti maw maka kan i tong hna i Khrihfabu ṭhithruai ning cawlcangh ning nan i tawlrel ning tete kha caan kan serpiak ko law tiah kan rak ti hna i lunglawm tein kan cohlan piak i nazi pahnih le cheu chung tluk kha an kan chimh i tampi awk le zohchun awk le kanmah lei Khrihfabu i ṭhithruainak i tawlrelnak ca zongah tampi bawmchantu ding kha an kan chimh i kan i lawm tuk hringhran. Pastor te vialte nan cungah lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. A hlawk taktak. Cuticun caan kan hmang hna i mah lei zong nih kan request ve mi hna cu zei si man ah kannih Europe ram lei khi te kan si. Mi tlawmte kan si tikah nan kan theih bantukin challenge khi a tam ngai cang. Khrihfabu hi kannih Khrihfabu hna hi 2024 cun kum 20 kan tling ve lai i challenge a tam ngai cang tu ah khin cucaah cun hika hin kan mino hna Bible siang kaimi hna kanmah khin gospel team phun hna khin rau law rak kan impact law thazaang rak kan pe rak kan chem ton law ti tiang khin kan vun request hna nan dihlak sin zongah chim ka vun duh ma cucu kan thazaang si lai kan nunnak ding zong si lai ti khi ruahchannak ka nei. Cu zong cu request na kan vun tuah hna i Bawipa nih kan request mi te zong hi tlamtlinter lai ti kan zumh. Khrihfabu dihlak zong nih nan hna te khan rak kan ngeih piak law a herh ahcun a herh ningin official zong in ca kan vun ṭial ṭhan lai i kan mino hna rak rau law nan outreach bantukin gospel team bantukin nan ra lai i Europe lei Khrihfabu ah kan Khrihfabu ah kan mino hna bik in i tuah mino le ngakchia hin challenge tampi kan neih lio a si. Cu bantuk hna cu nanmah thawngin Pathian an duhnak le Pathian he an i pehtlaihnak ah a feh chintintertu si ko lai. Khrihfabu zong a survive khawhnak a si ko lai ti zumhnak kan nei. Cu zong cu kan vun request mi chungah aa tel. Cu lawng si loin ka vun request rihmi hna cu kan deacon pawl hna zong hi a zei si man ah kum 15 kum 16 kum 17 kan um ve cang i hika lei hna hin Khrihfabu min tein sawmnak hna kan tuahpiak ve law hika han weekend caan ah nikhat ni hnih maw deacon training hei ti bantuk tuah nan vun kan sawmpiak hna lai i anmah zong kha an rak ra ve lai i thaw rak i chuahnak ramleng ah hi bantuk Khrihfabu nu le pa hna sinah cawn awk tampi um ve ko lai ti khi request ka tuahmi hna zong si. Cu zong cu a tlamtling ko lai. Pathian nih caan ṭha kan pek lai tiah zumhnak kan nei. Cu lawng hmanh si loin kanmah lei ah khin nan nih hi resource tampi nan nei. Bible siang kaimi MDiv doctorate tampi lami nan um. Nanmah chung hmanh ah hin pastor te chim loin kha bantuk hna zong nih khan weekend caan ah maw zarh zarhkhat chung hna khi discipleship training hei ti bantuk hna zong khi rak kan tuah piak u law kan thazaang taktak a si lai ti khi zumhnak ka nei. Cu chunmang pakhat bantuk zong si cah khan Pathian bochannak te he zumngamnak te ruahchannak te he Khrihfabu sin zongah request na ka rak ngei. Kha bantuk tete kha zeidah kan chim duhmi kan request duhmi si ti ahcun Khrihfabu pakhat le pakhat kan i chemtonnak thazaang kan i peknak a bik in Europe ram Khrihfabu mi tlawmte simi kan nunnak ding long term survival ca dingah kan bawmtu si lai ti zumhnak ka nei ko. Cute zong cu tutan ah hin kan vun request chihmi hna cu si. Pathian zong nih tlamtlinter lai tiah zumhnak kan nei. A caan khi minute nazi 2 le minute 10 tiang cu chim ko ka ti tu khi ka zoh pa lengmang ko mu. Caan upat ngai ve mi ka si ko hi. Le cu vialte cu kan i lawmhnak si. A hlei nan hmaika ka rak dir khawhnak cu cu zong cu si. Le tutan ah CBC USA retreat ah thil thar pakhat tuanbia pakhat bantuk a cangmi cu hospitality an kan zohkhennak a ṭha tuk, kan lawm tuk i a zei si man ah baya an vun cai i kum voi kha Denmark ah khan MC retreat kha tuah ding in zei kan ti lai, majority vote nih khan a vun tei. Kan i lawm tuk. Silpi ai tlunpi bantuk ah kan i ruah i hmai kum cu kanmah Denmark ah khan CBC USA MC retreat kha a si lai i kanmah nih host kan tuan lai ti kha biachahnak si. October thla hin nan tuah tawnmi si rua. October thla ahcun kan ni lei nikhua caan hi itu lio cu vaya inn chungah kan i thuh lio cu nanmah bantuk hin nikhua tlang lem lo. Ruah khi hong sur, a han ṭhan, thli hrang, khua dawm, na mun theihthiam ko la, a nuam lo taktak. Cucaah cun a ram nan khiah cang vek vek ko ca khan a caan zong hi kanmah lei nih in chim ko hna usih kan ti, kan request hna i kum voi kha July zarh thumnak ah an vun sersiam i July zarh thumnak ah CBCUSA Minister retreat kha Denmark ah a si lai i cu zong ah cun tampi rat khawh zong vun i zuam u. Nan rat si ahcun Rome zongah kan in kalpi hna lai i Rome khua vawlei cungah Khrihfa UN zong nih a ti cultural heritage a tam cemnak ram khua cu UNHCR nih report a pekmi ah Rome a si caah khan aa hlat lo kan umnak in mu nazi pahnih le cheu te vanlawng zuan si caah khan maka zong cun kalpi khawh kan i zuam hna lai le kha bantuk tete kha thil a vun i thlengmi kan i lawmhnak thil a cangmi thawngthanh kan vun duh bah mi cu si. Denmark nan rat tikah nan vun ka hlam ve lai i kei ka min cu Emmanuel si zeihmanh ka phun min tu khi ram thumnak kal lai ah khan UN nih khan na phun min sian ka ti bet lawk ṭha lo i kei ka min kha Emmanuel ko zeihmanh chap ding le zuh ding zong um lo vaya i ma cu si nan vun ka hlam ve lai i Emmanuel nan ti duh lo hmanh ah van par mawipa par mawipa nan ti lai nan vun ka hlam lai i minung hi tampi ka hmuh ve hna tikah itui kan hmuhmi hna kan chinchiah hna nan tlawm te le kan chinchiah tung hna lo rak ngaithiam mu. Nan ka hlam belte ahcun vaya si kho chungin Denmark ah ka umnak si kan Khrihfabu zongah kan inn le lo te zongah nan rak lut chuak ve lai rak kan hlam ve u law ti kha ka mun in sawm duh fawn hna. Hika hin pastor te hruaitu dangdang kan Khrihfabu zong kan i lo te zong a phanmi tampi nan um. Kan sining nan kan theih dih. Nan kan tlawn ahcun rawl lo le inak lo cun kan in chia bal hna la lo ti te zong kha vun chim ka duh. Caan kha kal thluahmah cang i ka vun mah vial cun lawmhnak le biaser chim kha siseh law ka lawmhnak ah hin zeihmanh pek khawh umnak kan nei hna lo. Tuzing caan ah Pathian sinin ka hmuhmi a bia, a bianung, a biathli, a biatak kum thong hnih le kum 14 lio ah zan hngilh khawh loin Pathian nih a ka chawnh i a bia in a ka pekmi kha mah bantuk khi ka tong tawn lengmang i kai hngilh kho ti lo i bawlphen le a cauk kaa lak i ka ṭial i cu zei dah si tiah cun Khrih chung i zumtu sining timi kha Pathian nih a ka pek i ka ṭial i identity in Christ timi si lai cu Mirang ca cun maka kha a cauk tein ka ṭial i kum thong hnih le kum 14 lio khan rak si nain caan a kal lengmang cawnpiaknak le phungchimnak cun ka hman pah tawn i kum thong hnih le kum 19 bak khan a zei si mana a cauk in ṭial ve ko ning ka ti ka ṭial i cauk te kha ka rak chuah khawh i ninia hin mahi te hi si tuzing ah kaa lawmhnak ah hin library zong kan nei nan ti caah khan hi cauk hi nan rak rel ve nak dingah hi cauk thum hi kan chiah tak ve hna lai kaa lawmhnak te kha ti kha ka vun chim duhmi si. Rak rel ve te law a rel duhmi nan um si ahcun free of charge si ko lai. Hika biakṭha pa sinah le hika fast cousin SW ko biu sin zongah khan a ngah te ko lai ti kha thawng thanhnak te ka vun tuah duhmi si. Ka lawm tuk. Mah vial kha lawmhnak bia le keimah kan ratnak kong he pehtlai in kan chim khawhmi seh law thlacamnak te ka vun nei ta lai. Kan Pathian Bawipa ni ni caan ah na turun hna na Khrihfabu hmaika ah na bia chim ka timi Bawipa na bia hi minung fimthiamnak hngalhnak men nih chim khawh si lo. Thiang Thlarau biatak hngaltertu cawnpiaktu nangmah kan sawm ṭhan. Bawipa nangmah nih hi na bia hi kan fianter law kan nunnak caah nifatinte nangmah he pehtlaihnak ah lam a kan hruaitu a kan cawnpiaktu a kan sersiamtu si ko seh. Kan i timtuahnak vialte na kut chungah kan in ap. Khamtu Bawipa Jesuh min thla ka cam kan Pathian. Bulletin ah an rak ṭial cang i nan rel lengmang mi te khi si ko lai tu zing ah. Very simple le very practical te khi ka vun i thim mi si. Tu zing ah a thar tein ruat ṭhan hna usih ti kha kan sawm duhmi hna si. Johan dal 15 caang linak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah ka chuak te bakin keimah hin i pe u law nanmah he kaa pe ve lai ti. Keimah nan i pe lo lo hin thei tampi nan tlai lai ti. Keimah he nan i pe lo, keimah chung nan um lo ahcun zei thil hmanh nan tuah kho lai ti. Hallelujah. Bawipa nih a bia thluachuah pek cangmi kan dihlak te caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun pehtlaihnak timi kong hi tuzing caan ah hin a thar tein ruat ṭi hna usih ti kha ka vun i thimmi si ko. Caṭialtu pakhat Myron Rush timi nih cun minung kan nunnak ah thisen hi a herh tuk bantuk in a ti. Minung kan khuasaknak ah hin pakhat le pakhat kan ṭhut dirnak kan tlonlennak ah hin pehtlaihnak her tuk ee ti khan a ti. A si ngaingai mi si. A si ngaingai mi si. Cucaah cun pehtlaihnak kan timi aw aho nih dah a thok, aho nih a ser ti hi a hmasa vun chim ta ka duhmi si. Pehtlaihnak timi hi Pathian nih sermi si. Hallelujah. Van le vawlei Pathian nih a ser. Nikhatnak, ni hnihnak, ni thumnak, ni linak, ni nganak, zartani ah cun ti ko si. Niruknak ni ah cun Bible bia ning in tlak vawlei khan tlak a lak i mipa a ser, mipa a ser dih hnu ah minu a ser. A vun ser dih cang. A ser dih hnu ah khan Pathian nih sermi thil pawl hi a ser dih in kaltak men khi a tim lo cu. A kan tim lo cu. Ka ser dih cang hna, anmah um ko hna seh, anmah tlun len va tlong len ko hna seh ti kha aa tinhmi si lo. Zeicahtiah minung le bong hi cu kan Bible ca le ko Pathian muisang keng le lo na kan sermi kan si ti kha, hallelujah. Amah muisam keng lo a kan sermi kan si cu. Pathian nih a ser tikah khan zeidah tuah? Genesis dal thum kan rel ahcun zeitin dah ti? Bawipa Pathian cu zanlei sangah khan dum chungah a chok ti si kha mu. Pathian nih makhakha zeidah a tuahmi si ti ahcun a sermi minung hna kha pehtlaihnak a ser i hawikomhnak a tuah lengmang ti kha a fiang. Cucaah cun sertu Pathian hi a sermi minung hna amah he aa lomi, amah mui kengmi hi kaltak, hlawttak men le chiahtak men kha a kan tim hrimhrim lo ti fiang tein a lang. Minung nih Pathian nawl ngaih lo ruangah zeidah a cang? Ei hlah u, nan ei ahcun timi an ei ruangah khan zeidah hung cang ṭhan kha? Nawl ngei lo ruangah Pathian he pehtlaihnak a cat i Eden dum in ṭhawl an si kha aw. Eden dum in ṭhawl an si tikah Pathian he minung kan i pehtlaihnak kha a hung cat bantuk ah a cang cu. Genesis dal thum dal li dal nga kan rel tikah dal ruk ah khan cu minung an sual chin lengmang i minung kan chan hna a tawinak hi Genesis dal ruk chung kan rel ahcun minung sual ruangah dakaw si cu. Si lo mei? A simi si. Sihmanhsehlaw Pathian lung a tongmi a vel thawngin Pathian lung a tongmi kha an um ve ṭhiamṭhiam i a pakhatnak cem ah Pathian vel thawngin Pathian lung a tongmi cu hodah si tiah cun Noah te khan si. Noah kha. Noah kha Pathian nih a vel thawngin miding ah a ser i a lung a tongmi si tikah a vun pehtlaih ṭhan. Cucu zeitindah pehtlaih kha? Bible ca khi va rel law The angels of the Lord, Bawipa vancungmi ti khi tampi kan hmuh lai. Cucu Pathian nih minung a kan pehtlaih ṭhannak kha si. Bawipa vancungmi cu Noah sinah, Abraham sinah a langh, Jakob sinah a langh maw? A vun kan pehtlaih ṭhan. Pathian nih hin mah vanmi hmang si lo khan a caan ahcun mei hna khin aa langh kha mu. Exodus dal thum ahcun zei dah si kha? Ah, Moses sinah mei tom in aa langh si lo mei? Chum cha hna khin Pathian nih minung rak kan pehtlaih. Khuadawm hna in a thimmi Israel mi hna kha a pehtlaih hna. Mah cucu Pathian nih hin a kan pehtlaihnak si. Kalta kan tim hrimhrim lo. A kal lengmang kal lengmang ṭhan i Pathian nih a tinhmi caan le ni a phak tikah cun zeidah a cang ṭhan tiah cun zeidah si kha? Johan dal khat chung kan rel cia cun Pathian cu minung ah aa cang i Johan dal khat dal caang 14 ah khan Pathian cu minung ah aa cang i kan lakah hong tlong leng a ti kha. Cucu Jesuh Khrih in Pathian nih minung a kan kawl i a kan pehtlaih ṭhannak kha si. Hallelujah. Dispensationally an timi. ကျမ်းစာကိုကာလကျမ်းစာကာလပိုင်းခြားနေka vun chimmi si mu. A ram thok cem ah Pathian nih vancungmi in tikhin Jesuh in Johan dal khat caang 14 ahcun Jesuh Khrih a vun kan pehtlaih ṭhan. Jesuh Khrih cu zeitluk hrawng dah um kha kum thum le cheu tluk hrawng an ti a tawi ngaingai te a poi ngaingai sau deuh zong rak um loin kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian cu minung ah a rak i cang a ti cu mu. Kan lakah rak tlong i cucu zeidah si minung a kan sian lo tukmi amah muisam le keng lo i a rak sermi ai ṭhen cangmi minung kha dakaw a rak kan kawl ṭhannak si cu hallelujah. Jesuh Khrih na kan kawl ṭhan. Kum thum le cheu te lawng cu um hoi ko a kan kaltak diam hoi Pathian nih si lo mei. Cu tikah cun zeitindah ti ṭhan kha Lamkaltu dal khat chung kan rel ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung a kai lai khan zei bia dah chim? Jerusalem hi rak chuahtak hlah u. Thiang Thlarau pek nan si lai. Nan cung i Thiang Thlarau tlun hlan lo rak chuahtak hlah u ti hallelujah. Cucu zeidah si tiah cun Pathian nih minung a rak kan pehtlaih ṭhannak ṭhiamṭhiam kha si. A dot tete na kal i Thiang Thlarau cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni ni hra vancung a kai hnu ni 40 Pentecost timi ni 50 ni ahcun Thiang Thlarau cu pek kan si. Zungzal in a ka umpitu Pathian a kan pehtlaihtu kan sinah um hallelujah. Makhakha Pathian nih minung hna kan pehtlaihnak pehtlaihtu Pathian a sinak kha ka vun chim hmasa duhmi a si. Cucaah cun pehtlaihnak a kan tuahtu, pehtlaihnak a sertu hi Pathian a si ti hi a hmasa vun chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih Johan dal 15 caang li ah keimah ni pe u a ti. Zeitindah kan i pehtlaih kun lai ti hi tuzing caan ah hin kan zapi te ruah ṭhan awkah ka vun i thim cemmi si. Pathian fale hna, zumtu hna, Khrihfami nih Pathian cu zeitindah kan peh lai? Pathian he kan i pehtlaihnak hi zeidah si ti kha a simple tukmi te khi si ko lai, rak ruat ṭhan hna usih. Ma cu zong cu chim ṭhan lengmang hau ko. A liamciami thlathum thlali in Khrihfabu timi zeidah si timi kan Khrihfabu zarhpini thawngṭha ka chim poah ka chim. Zeicahtiah Pathian nih kan Khrihfabu chung kan kal cuahmahnak ah kum 17 kum 18 kan kalnak ah hin a herh ko tiah ka thinlung ah chim awkah a ka pekmi si. Zarhpini thawngṭha chimnak caan ka ngeih fate Khrihfabu timi a kong ka chim lengmang i a dong rih lo ka chim peng rih lai. Cucu zeidah si ti ahcun kan herhmi te kha a ka chimtermi si ti kha ka zumh i tuzing caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah i pe u. Ni ni ah hin Khrihfa timi hi zeidah si? Nifatin te kan Pathian he i pehtlaihnak khi si ko. What is Christianity? Christianity kan hnung ah khan online zong kan rak zoh i ṭhangphawknak zong nan rak tuah ti kan theih. A ṭha tuk. Ṭhangphawknak cu Pathian lei ah kan i hlipхlau deuh, kan i pehtlaih khawhnak hnga, kan i tharchuahnak hnga ti si. Ṭhangphawknak a dih tu hi zeidah kan lawh thei ve hlah. Ṭhangphawknak chung lawng ah ai hlipхlau i ai pehtlaimi lawng khi Pathian nih a kan tinhmi si lo. Tuzing caan ah keimah nih pe u a timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfami kan chung muru Pathian fa kan sinak ah a kan duhpiakmi le kan sining nih a muru kha dawkaw kan cawnpiakmi si cu. Christianity is daily relationship with God si ko. Nifatin te Pathian he kan i pehtlaihnak nun kha si ko. Biakinn chung lawng ah si lo. I pum caan nazi pahnih pathum chung lawng ah si lo. Tha kan cam caan lawng ah si lo. Cucaah cun tuzing caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah nih pe u a ti tikah hin zeitindah kan i pe timi tuzing caan ah hin kong thum kong li te ka chim lai. Very simple and practical te kha ka chim ko lai. A pakhatnak ah. Pathian he kan i pehtlaihnak cu a si. Zeidah nan ruah hnga? Bible relnak si hallelujah. Bible relnak si ko. Zeipi khi va ruat hlah. Zeipi khi va ruat hlah. Bible ca hi si ko hi. Bible ca cu Pathian nih thawchuah hnawhmi si. Bible ca cu kan ke ca lam hmuhsaktu mei inn bantuk Salm zal 19 relnak zal panga Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16 caang 17 ah aa ṭialmi hmuh khawh si. Cucaah cun Pathian a kan pehtlaihtertu Pathian he kan i pehtlaih caan cu a si Bible ca kan rel caan i si. Hallelujah. Ni ah zumtu a simi paoh nih Bible kan rel fate hi Pathian he kan i pehtlaih ti kha kan rak theih zungzal nakhnga vun chim ka duhmi si. Ni ah hi Bible ca hi Pathian nih hin itu na a dawtdawt tein kan vun chim kha i a rong lang i Bawipa vancungmi in Jesuh Khrih in Thiang Thlarau in hmuh khawh lomi cu Thiang Thlarau ni nih hmuh khawhmi tong khawhmi Pathian nih pehtlaihnak kan pekmi hi zoh hi hi a bia te ko cu hallelujah Bible ca um hlah seh law khi Khrihfa mi hi Khrihfa taktak zongah zei bantuk dah kan zumhmi si zei bantuk dah kan biakmi si ti kan thei hnga lo cu theih khawh si lai lo cu cucaah cun Bible ca kan rel fate Pathian he kan i pehtlaih tiah pakna rak chin cio si law hi Bible ca chungah zeidah um tiah cun Pathian sining hngalhnak si hallelujah Bible ca chungah Pathian sining hngalh khawhnak a um Pathian thinlung theih khawhnak a um Pathian nih aa tinhmi vialte theih khawhnak a um Pathian duhnak kawl khawhnak a um Bawipa min thangṭhat si ko seh. Van le vawlei serhram thawkka in vawlei dongh tiangah a cang dingmi vialte zong theih khawhnak um hi Bible ca chungah hin. Hallelujah. Cucaah cun a pakhatnak cem ah Pathian he kan i pehtlaihnak cu zeidah si? Bible relnak a si. Bible ca hi nikhat ah zarkhat ah voi dah kan rel. Biakinn chung i chawnghlang rel caan hna maw si hnga? Kan busy tuk tawn le Facebook kan thainak ah hin Bible carelnak caan zong um tawn lo hi. Cucu a pakhatnak ah a pahnihnak ah zei si ti ahcun thlacamnak a si hallelujah. Thlacamnak si ko. A simple tukmi te khi si. Billy Graham nih cun thlacamnak cu zeitin dah ti? Prayer is simply a two-way conversation a ti. Thlacamnak timi cu Pathian he i chawnh i biak khi si cu. Thlacamnak kan nei pau te cu Pathian he kan i pehtlai, kan i chawn bia ti khi si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu minung lei nih kan tuah khawh ve mi si. Hallelujah. Tuzing caan ah thlacamnak hi voi zeizat kan nei rawl camnak Khrihfabu chungah rawl camnak thlacamnak te hna hi nubu rian lawng hna kan ruah cu. Khrihfabu Laimi Khrihfabu tam deuh thlacamnak hi nubu rian deuh ah kan ruah rua. Nubu rawl camnak ti hna khi a si tawn i cucaah cun thla kan cam fatin te Pathian he bia kan i ruah kan i tinhmi kan saduhthah kan zeizong vialte Bawipa sinah kan chim kan phuan kan halnak a si. Ni ah hin tlangbawi phun a simi nangmah le keimah zumtu vialte na hawinu na hawipa na pawng ummi ca seh tlang thongkhat dan i ummi ca seh kan tuah khawhmi hi thlacamnak a si hallelujah. Kan i bawmh khawh cemnak zong hi thlacamnak a si cu. Kan tuah khawh dihmi si. Cucaah cun a pahnihnak ah Pathian he kan i pehtlaih khawhnak, kan i pehtlaihnak a kan pehtlaihtertu cu thlacamnak hi si hi tuzing caan ah hin vun chim ka duhmi si. Minute 10 ta. A pathumnak ah zei zei si hnga tiah nan ruah? A pathumnak hi zei. dang pi khi si lo. Veimalo khi si ko. Bible ca chung ṭhiamṭhiam ah a pathumnak cu thangṭhat le biaknak a si. Hallelujah. Ni caan ah hika kan rak thangṭhat le biaknak hna kan rak rat mi aw Pathian he kan i pehtlaihnak cu si ko lo maw? Ni caan ah nazi pahnih pathum te Bawipa biak thangṭhatnak hna kan rak rat khawh ti lomi cu Pathian he kan i pehtlaihnak Eden dum chung a chuakmi Eden dum chung i ṭhawlmi Evi Adam bantuk bak kha kan si ko cang. Hi ni caan ah hin Mirang ram te hna, Europe ram te hna kan phak tikah rianṭuannak ram a si. Nan nih le bang hi cu vei ah a zual in nan zual. A zual in nan zuar. Zarhpini zongah rianṭuanmi nan tam ngai hi. Ka hawile chung zongah tampi an i tel. Tuzing caan ah dawtnak te he khi request vun in tuah hna ka duhmi cu zarhpini caan hmanh i Pathian thangṭhatnak kan kal khawh ti lo khi cu mu zarhpini caan hmanh i tu bantuk nazi pahnih pathum te nu le pa simi mu first generation nu le pa simi nih first priority a kan chia lo ahcun kan fale cu Eden dum chung i ṭhawlmi bak khi an si ko cang ti khi rak ruat ko. A um ti lo ti kha thei ko. Kan sawm hna hmanh lo kan kan el cang cu. Keimah ka fale zong an si ko cu. Kai phe lo. A caan ah cun kan el cu. Cui aw. Zei dangdang hna rianṭuannak hna maw a dangdang hna appointment i chungkhar i tonnak hna maw a pakhatnak kan chia si pumhnak kha a pahnihnak thangṭhatnak kha a pahnihnak kan chia si ahcun lo ka dah bak kan sang lo ka dah bak kan sang cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak cu thangṭhat le biaknak hi si ti hi vun chim ka duh. Thangṭhat le biaknak hi kan i palh tawnmi cu Pathian kan thangṭhat kan rak biakmi hi a pakhatnak kanmah ca kan i ruah. A pakhatnak kanmah ca si lo ti hi vun chim ka duh fawn. Pathian kan thangṭhat kan biak hi a pakhatnak kanmah ca kan i ruah si ahcun zei dah lo te cun vei ah Laitlang i GMC motor chia kan lo lai. A duh caan ah kal a rawk le hong dir thulh si lo maw? Hika lei nan motor ṭha bantuk pi khi cu si bal lai lo. Ka vun chim duhmi te rak tlai thiam u. Thlarau hna nih kan theihter si. Pathian biak le thangṭhat cu a pakhatnak ah Pathian ca dawkaw si cu. Pathian ca si ti pakhatnak kan thei lo i kanmah ca pakhatnak kan si ahcun pastor pa hi a ka ning pa le tuzar cu kai pum lo nan ti mai ko lai. Kan solo sa ding te hna zong zoh ko law. Hei ti bantuk khin pastor pa hi kan hruaitu pawl hi a kan leng lonak a sau pa le kai pum ve lai lo. Par ṭha sung nih kai pum lo le ka pulian vai cei seh hei ti bantuk hi. Mah bantuk kha a si kho cu. Ruahpi zong a sur kho, vur zong a tla kho si lo maw? Minung kan si zeimaw pumsa a ṭawmṭaingtu chungkhar lei in fale lei in tampi environment a pawngkam thil nih a kan tlaih khawhmi tam tuk. Cui kan i tlaihter i Pathian thangṭhat hi biak hi kanmah ca phannak kan thei kan chiah peng si ahcun kha bantuk nih a kan tlaih peng fawn lai. Pathian thangṭhat le biak kan rat hi a kan sertu, damnak a kan petu, ei awk bar awk chambau lo ni ni tiah a kan petu, a kan tlantu, zungzal nun a kan petu a si ti kan theih ca dakaw Pathian kan biak le kan thangṭhat si cu hallelujah. Cucu a pakhatnak kan theih peng si ahcun Bawipa kan bia kan thangṭhatnak hi nanmah lei motor bantuk ka vun timi kha punghman te na kal ko lai. Lai lei e cite le ngapi phurtu GMC bantuk i duk ti kal i dir aa rawk lam cenceo bantuk an si bal lai lo. Maca cun Pathian biak le thangṭhat hi Pathian he kan i pehtlaihnak a si ti kha a pathumnak ah a palinak ah Zeidah um rih hnga? Pathian he kan i pehtlaihnak cu zeidah si rih tiah cun peknak hi si hallelujah. Peknak hi dawkaw si. Pathian nih hin a kan pehtlaihnak kha zeitin dah tuah? Johan dal thum cang 16 kan rel cun Pathian nih vawlei dawr hrin sa fa ngeihchunnak kha a pek si lo maw? Peknak in dawkaw Pathian nih a kan pehtlaih cu. Lamkaltu dar hnih ah Jesuh Khrih van kal ah khan kan kaltak hrimhrim hna lo. Nan lungre thei hlah. Thiang Thlarau pek nan si la vun ti ṭhan kha peknak ṭhiamṭhiam si. Cucaah cu ni ni ah minung nih Pathian kan pehtlaih venak cu peknak a si. Cu peknak cu zeidah a si? Caan peknak te hna a si. Hallelujah. Ni ni ah caan rak pe kho hlah law hika hmun in Pathian nan thangṭhat nan rak bia kho lai lo. Kan rak bia kan thangṭhat kho lai lo. Si lo maw? Peknak timi ah hin Pathian nih a kan pekmi pahrang thlarau laksawng fimnak thiamnak te hna zong ai tel dih hallelujah. Cucu Bawi Khrih le Khrihfabu a ṭhanchonak ah Bawipa sunparnak ca lawng te a pek si. Zeitluk in dah kan pek ti kha nangmah in nai theih ko lai. Cu lawng si lo tu zing ah hin thawhlawm khol lai ah vun relmi Chera cheukhat te hna zong i Pathian kan pehtlaihnak dakaw si aw. Chera cheukhat pek te hna zong Pathian kan pehtlaihnak si. Peknak in Pathian kan pehtlaihnak si. Chera cheukhat cu keimah ta si ti. Leviticus dal 20 le dal 7 cang 30 ah khin chera cheukhat lawng si lo. Biakam hlun chungah cun Israel mi hna kha lo chung chuak a tlai hmasa cem popo nan ka pek lai ti dih cu. Va rel u. Tuzing ah vun relmi kha Malakhi dal thum cang hranak si ko. Keimah biakinn chungah ka inn chuah rak pu a ti Pathian ta si. Chera cheukhat pek kan pek tikah Pathian he kan i pehtlaihnak si. Hallelujah. Tuzing ah hin chera cheukhat hna kan pe maw? Kan pek le pek lo kha cu nangmah nai theih lai. A donghnak cem ah vun chim ta ka duhmi Salm caṭialtu nih a kan cawnpiakmi pakhat te miphun le ram he i pehtlaih zong hi a herh ngaingai. Atu lio caan le bang ahcun mu. Salm 137 caang Salm 137 ah khin zeitindah kan hmuh? Jerusalem nangmah cu kan philh si ahcun si lo mei? Kawl le kut hi car seh. Philh lonak ding kha dawh ti cu. Ni ni ah hin miphun le ram he i pehtlaih zong a herh. I tu lio reng le bong ahcun ruat u law cucu zeitindah kan pehtlaih khawh hna? Kanmah kan va kal khawh lo hna. I tu na ka vun chimmi peknak thlakhat ah fanghra 50 100 te kan pekmi hi i tu lio ah rethei sifak in a zammi ayawk barawk nei lomi thingkung ramkung tangah ummi innchia cungci hmanh um lomi ah tampi an um a zammi tampi an um. Hika ni Khrihfabu zong nan thlah kanmah Europe lei zong a si khawh tawk in pumpak zong in kan thawh, Khrihfabu zong kan thawh. Hi vialte a rak herh ngaingai mi si. Cucu kan Pathian bia zong nih kan cawnpiak mi si. Miphun le ram philh pehtlaih lo te hna hi Pathian bia ning a si lo. Cute cu rak philh hram hlah u. Ka siaherh ngai. Ka siaherh ngai. Nan tuah nan tuah nan tuah lengmang mi si, nan tuah cuahmah mi zong a si. Tuah peng rih ko hna usih. Kan zaangram hlah seh. Pathian nih damnak kan pekmi, ṭuan kawl khawhnak kan pekmi kan hmuhmi chung tein fanghra 50 100 dollar kan thawhmi tete nin dakaw ramtang thingtang i a zammi, ai dormi, ai hliamkhuaimi, a nganfakmi, ei awk barawk nei lomi tete an nunnak kan pehpiaknak a si cu. Tuzing caan ah hin nan theih dihmi si ko nain ka van request chih duhmi hna si. Cucaah cun tuzing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah nih pe u, keimah nih pe u law nanmah ka peh ve lai. Keimah he nan pe ahcun thei tampi nan tlai lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thei tampi nan tlai lai timi zeitindah nan i hrilhfiah ka thei lo. Kei ka rum ning ahcun vawlei thluachuah van thluachuah mu thei thei tampi nan tlai lai ti a fiangmi cu si lo nain keimah nih interpret ka hei tuah ve ning ah taksa theitlai zong si ko lai, thlarau theitlai zong si ko lai, thinlung taksa thinlung thlarau thinlung taksa theitlai zong si ko lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pehtlaihmi si. Pathian he aa pehtlaihmi nun nei ko hna usih ti hi tuzing caan ah a sawm khawh hna seh. Kan chim kan relmi chimtu ngaitu kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.